Ayo makan nasi goreng yuk. Nasi gorengnya, telurnya, yang kuningnya, yang lari satu. Ini nasi gorengnya ini masih hangat dan enak. Siapa yang mau silahkan cobain. Kita mau kabar nasi goreng hari ini mantap. Suara mesin cuci yang enak banget. Mau kabar nasi goreng mantap. Ini ada timunnya enak ya.